برق في الظلماء من نظام فمن عينك إن قلت مفاهمة ومن قلبك إن قلت استفيق يا ربي أي صب أنه كاتم ما بين منسجم منه ومضطرب لولا الهوى لم ترك دمعا أنا طلال ولا أركت لذكر البني والعدم فكيف تنكر حبا بعدما شهدت به عليك عدول الدم والسقم وأثبت الوجه خط أمرتين مثل البهار على خدك والعنب نعم سراتك من وفأركني وهب يعترض المجد بالألم يا لائمي بالهوى الأدري معذرة مني إليك ولو أنصت عادتك هاني نسري بمستتر عن الوشاة ويدي بمنحسم كم حسنات لذة لمرئك قاتلة من حيث لم يدري أن سم في الدسم وأقصى الدسائي من جوع ومن سباء فربما معصد سر من التخام واستبرق الدم من عين قديم طلعت من جنها بنذير الشيب والهرم ولا عدت من الفعل الجميل غير ضيف أنام برسي لو كنت أعلم أني موكر كتبت سرا بدل منه بالكتم من برد جمال من قوايتها كما يرد جماع الخيل باللجم فلا ترم بالمعاصي كسر شهوتها إن طاعة أيوة إن تلطفوا ورائها وهي بالأمل سامية إن هي استهلت امرأ فلا تشم كم حسنات لذة للمرء قاتلة من حيث لم يدري أن سم في استسم وشد سائس من جوع ومن شبع فربما مست سر من التخم واستفرغ الدمع من عين قديم طلعت من المهارم وزمهم يتندم وخلف النفس والشيطان واسهما وعينهما ما هدك نصف التهم ولا تطع منهما خصما ولا حكما فأنت تعرف كيد الخسف والحكم أستغفر الله من قول بلا عمل قد نسبت به النسل لذي الحكم أمرتك خير لكن ما استثمرت به وما استقمت فما قولي لك استقم ولا تزودت قبل الموت غافلة ولم أصلي سوى فرد ولا أصمد ولا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ظلمت سنة من أحيا الظلام إلى أن اشتكت قدمه ذرى من وهم وشد من سبب أشاه وطوتت الهجارة كسم الطرف وراودته الجبال شم من ذهب عن نفسه فهي ما شمم وأكد الزله فيها ضرورته إن ضرورة لتعدو على العصم وكيف تدعو إلى دنيا ضرورة من الله لم تخرج الدنيا من العدم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من غرب ومن عجم نبينا الأمير النهي فلا أحد أبغى في قول لا منه ولا هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتهم دعا إلى الله فالمستمسكون به مستمسكون بحبل غير منفصم فقد نبينا في خلق وفي خلق ولم يدانوا في علم ولا كرم وكلهم من رسول الله ملتمس غرفا من البر أو سرحا من الديم وواقفون لديه عند هديه من
بنقطة العلم وما شكلة فهو الذي تم منه وسورته ثم اصطفاه حبيبا باريا زميم منزه عن شريك في محاسنه فجوهر الحسن في غير منقسم دعم دعته النصر في نبي وقم بما شئت مدى فيه واتكم وانصب إلى ذاته ما شئت من شرف وانصب إلى قدره ما شئت من عظم فإن فضل رسول الله ليس له حد فيورب أن نتكون بفم نسب قدره وآيته عظما اسمه هنا ينادى لشر إمامي ينتهي النبي مدى يقول به حرص علينا فلم نرتب ولم نهم عي الورى فأمنه فليس يرى للقرب والبعد منه غير منفخم كالشمس تجهر للعينين من بعد صغيرة وتكل طرف من أمامي وكيف يدرك في الدنيا حقيقته قوم نيام تسلوا عنه بالحلم فمبلغ العلم في أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم وكل آية الرسل كرام وبها فإنما اتصلت من نوره بهم فإنه شمس فضلهم يظهرنا أنوارها للناس في الدولم يكرم بخلق نبي زنه خلق بالحسن مستمر بالبشر والتاسم كالزهر في ترف والبدر في شرف والبر في كرم والدر في إمام كأنه وهو فرد من جلالته في في عسكر حين تلقاه وفي هشم كأنما اللؤلؤ في صدف من بعد منطق منه ومبتسم لطيب يعدل تربا ثم عادمه ضب لمنتشك منه ومبتسم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم أبنا مولد أنت بعنصرية مبتدأ منه ومختتم يوم تفرس في الفرس أنه قد انذروا بهول البوس والنكم وبتئي والكسر وهو منسدي كشمل غير ملتئم والنار خامدة الأنفس من أسف عليه والنار سعين من سدم وساسا وتعد حيرتها وردها بالغيب نظم كأن بالنار ما بالماء من بلل حزنا وبالماء بالنار من درم وجن تاتف والأنوار ساطعة الحق يدهر من معنى ومن كلم عم وصم فإن البشائر لم تسمع وبركة الإنذار لم تشم من بعد ما أخبر الأقوام كائنهم بأن دينهم الموجه لم يكن وبعدما أعينوا في الأفق من شهب منقدة وفق ما في الأرض من صنم حتى غدا عن طريق الوهي منهزم من الشياطين يكفو إثر منهزم كأنهم هربا أفضلها برهة أو أسكر بالحصى من راحتين نبذل به بعد التسبيح ببطنه ما نبذل مسبه من أشياء ملتكم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم جاءت لدعوته الأشجار ساجدة تمشي إليه على سكن بلا كدم كأنما سطرت سترا لما كتبت فروعها من بديل القد في اللقم مثل الغمامة أن سر سائرة تكيها وتسر الهجير هم يقسمت بالقمر المشق إن له من قلبي نسبة مبرورة القسم وما هو القول من خير ومن كرم وكل طرف من الكفر أنه من بس الكفر صدق لم نرم وهم يقولون ما بالقر من نار يظن الحمام وظن العنكبوت على عين البرية لم تنصت لم تحمي وقاية الله يغنى مضاعفة من الدروع وعن علم من العتب ما زمن دور دائما واستجرت به إلا ونلت جوار منه لم يظلم
ما استغنى الدارين من يده إلا استلمت الندى من خير مستلم لا تنكر الوحي من رؤياه إن قلبا إذا نمت العينان لم ينم وذكرين بلوغ من نبوته فليس ينكر فيها نمون تبارك اللهم وحي بمكتسب ولا نبي على غيب بمتهم كما امرأت وصفات وأطلقت قريبا من ركة اللمم وآية السنة شبه دعوته حتى أكد ورة في الأسر الدهم بعرض يدع كلتا بطه بها سيف من اليم يسل من العرم مولاي صل وسلم دائما عبد على حبيبك خير الخلق كلهم دني وواسفي آية له ظهرت جور النار الكرى ليلا على عنهم فالدور يزداد حسنا وهو مهن وليس ينقص قدر غير منتظم فما تطاول أمل المدين لما فيه من كرم الأخلاق والشيم آيتها من الرحمن محدثة قادمة صفة الموصوف بالكدم لم تقدرين بزمان وهي تخبرنا عن المعاني وعن عد وعن يرم دامت لدينا ففقد كل معجزة من النبيين إذ جاءت ولم تدم محكمات فما تبقينا من شبه ذي سقاك ولا تبقينا من حكم وحربت كطيل عدم هرب عدل عاد إليها ملكي السنم رد البلاغة وانا ومواردي رد الغيور يد الجني عن الأرم لا معاد كموج البحر فيه وفوق الجواري في الحسن والقيم فما تعد ولا تسع عجائبها ولا تسام على الإكثار بالسام قرت بها عين قارئها فقلت له لقد جربت بحبل الله فانتسب إن تتلوها خفة أتفتها لوظ من وردها الشيب كأنها الحوض تبيض الوجوه به بين الوسط وقد جاءوا كالأمم وكالسرات وكالميزان قادلة تلكست من غيرها في الناس لم يكن لا تجبل لحسد رهي تجولا وهو عين الذكر فهم عين ضوء شمس من رماد وينكر فمطمئن من سكم مولاي صل وسلم دائما على حبيبك خير الخلق كلهم يقر من يمام نفسه وزين وفوق متون الرسم ومن هو الآية الكبرى لمعتبر ومن هو النعمة وترجمي منها ومن إله من كما سرى البدر في جج من الظلم وبتترك إلا أن نلت منزلة بقبك وسن لم تدرك ولا وكجمعت كجميع الأنبياء بها والرسل تقدم مخدوم على خدم وأنت تخترق سبعة طباق بهم كنت فيه صاحب العالم حتى إذا لم تدشوا لمستبك من الدنو والأمر كالمستنم خافت كل مقام بالإضافة إذن التبع ربي مثل المنزل عالم كيما تفوز بوسن أي مستدر عن العيون وسر أي مقتدم فهزت كل فقر غير مشترك وجزت كل مقام غير مجدهم وجل مقدار مولد من رتب وزيد رب مولد من نعم بشرى لنا بشرى للسمين لنا من العناية رب غير من لما دعا الله دينا لطاعته بأكرم الرسل كنا أكرما مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير كلهم رأت قلوب العدا أتبعوا بالفتح كنبة أجلال الجفل من الغنم مازال يلقاهم في كل معترك حتى يقعوا بالقنا من على وضم ود الفرار
وكانوا يبغضون به أشلاشالت بني والرخم تأتي الليالي ولا يدرون عدتها ما لم تكن من ليالي الأشهر الحرم كأنما الدين ضيف حل ساحتهم بكل قرم إلا لحم العدا يجر بار خميس فوق سابحة يرمي بموج من الأبطال ملتجم من كل ملتجم لله محتسب يسكب مستسير الكفر مستسلم حتى غدت ملة الإسلام وهي من بعد غربتها موصولة الرحم مقفولة أبدا منهم بخير أب وخير بال فلم يهتم ولم تهمهم الجبال فسلعهم صادمة ومدغامهم بكل مص وسل هنين وسل بدر وسل هدى فصلها في الله ومدها من الوخم ما وعدا من العدا كل مصوت من الإمام والكاتبين بسم ما تركت أقلامهم حرق جسم غير المنهج بشك السلاح لهم صفة تميزهم والورد يمتاز بسما من السلام تهدي إلى قرية والنسر نشرهم فتسبوا الزهر في الأكمن كل كم كأنهم في جول خيل تربا من شدة الهزم لا من شدة الهزم كانت قلوب العيد من باسهم فرقا وما تفرق بين البام والبهم ومن تكون برسول الله نصرته تلقاه القصد في أجمها تجمي ولن ترى من ولي غير منتصر به ولا من عدو غير منقسم أهل أمته في الملة كالإسم أزمن في أدم كم جدلت كلمة الله من جدل فيه وكم قسم البرهان من حسم كفقوا أمي معجزة في الجاهلية والتهديد في اليتم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم خدمته بمدين أستقل به دون وعمر مضى بالشر والفتن إذ قلدني ما تشاء وكبه كأنني ماء من النعم أطعت غير الصبا في الحالتين وما وصلت إلى على الأثم والندم فيا خسارة نفس في تجارتها لم تشتري الدين بالدنيا ولم تسبي ومن يبيع عاجلا منه بعاجله يبلع الغيب في سلمين أتي ذنبا فما أهدي بمنتقدين من النبي ولا حبل بمنتقدين منه بتسميته محمد وهو خلق بالذمم لم يكن في معاد أخذا بيده فضلا وإلا فقال يا زلة القدم يشاء أن يريم الرجيم كريمه أو يرجع الجر منه غير محترمي ومنذ ألزمت أفكار مدائها وجدته لخلاص خير ولم يفت الغنى منه يدا قريبات إن العيا ينبت الأزهار في ولم أرد زهرة الدنيا التي تقطفت يد زهير بما أثنى على ربي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم يا أكرم الخلق ما لمن ألوذ به سواك عند هلول حديث الأميم ولن يهدك رسول الله جاوب به ذا الكريم تجلى فإن من جودك الدنيا وضرتها ومن علومك علم اللوح والقلم يا نفس لا تقنطي من زلة عزومات إن الكبائر في الغفران كالأمام لعل رحمة ربنا يقسمها تأتي على سبيل الإسلام في القسم
يا ربي واجعل رجاء منعكس لديك واجعل لساني غير منخرم والتف بعبدك في الدارين إن له صبر متى تدعوه الأول ينهزم وذل صحب صلاة منك دائمة على النبي بمؤنن ثم رضا عن صبا وأطرب العيسى حاد العيس بالنغم ثم رضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي والآل وصحبه ثم التابعين فهم أهل التقى والنقى والحلم والكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا وسيع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا وسيع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا وسيع الكرم لكل المسلمين بما يتلوه في المسجد الأقصى وفي الحرم بجاه من بيته في طيبة حرم فاسمه قسم من أعظم القسم وهذه بردة المختار قد ختمت والحمد لله في بدء وفي ختم أبيتها قد أتت 60 مع مئة فرج بها قد بنى يا واسع الكرم أبيتها قد أتت 60 مع مئة فرج بها قد بنى يا واسع الكرم أبيتها قد أتت 60 مع مئة فرج بها قربنا يا واسع الكرم يا ربي واكتب لي قارئا وسميعها بحسن خاتمة يا منجي الأمم والمسلمين جميعا كلما تريت من تذكر جيران بجي السلام لوسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'alluma wa ta'lima misla ma nawahu aslafun salihun wa aba'un salihun wa misla ma nawa Ustaz Al-Habib Yahya ibn Alawi Al-Haddar. Allah yu'idu alaina min barakatihim wa asrarihim wa anwarihim wa ulumihim wa nafahatihim fid din wa dunya wal akhirah bisirril Fatihah. Syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la haula wa la quwwata illa billah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tibbil qulub wa dawaiha wa afiyatil abdan wa shifaiha wa nuril absar wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in, amma ba'du. Alhamdulillah kita dikumpulkan lagi dalam keadaan sehat, dalam keadaan menuntut ilmunya Allah. Mudah-mudahan kita semua dimatikan dalam keadaan menuntut ilmu. Amin ya rabbal alamin. Semalam ini sampai mana kita? Pak Ayuhal Walad ya. Semalam pembahasan kita yaitu amal, ilmu tanpa amal itu sia-sia.
Ilmu banyak tanpa kita amalkan itu semua sia-sia. Pengetahuan yang kita dapat bahkan bisa disiksa lebih dulu. Makanya kata Imam Junaid al-Baghdad sebelumnya itu dikatakan apa? Tahat tilkal ibarat wa fanihat tilkal isarat. Semua pelajaran yang sudah kita pelajari, ibarat itu di pelajaran, isarah tentang kitab-kitab itu hilang berada. Kalau kita sudah meninggal habis. Yang tersisa yaitu rukai'atun raka'naha fi jawfil lail, yaitu ruku nang kita lakukan ketika kita masih hidup. Itu nang bisa menyelamatkan kita kena. Terus kata Imam Ghazali, beliau mengatakan ayyuhal walad, wahai anak laki-laki, wahai muridku Jasidin, la takun minal a'mali muflisa, janganlah kita itu bangkrut daripada amal. Artinya apa? Kurang beramal. Jangan sampai kita hidup muflisatu, bangkrutlah, rugi. Jadi jangan sampai kita hidup amalnya kadada. Wala minal ahwali khaliya, dan jangan pula kita itu kosong daripada perbuatan baik. Itu kata beliau. Keadaan kita itu jangan sampai kosong dengan sesuatu yang enggak ada gunanya. Jadi harus kita isi dengan sesuatu yang manfaat. Apa saja. Entah kalau di rumah entah disibukkan dengan istighfar, sholawat, macam-macam. Kalau masih santri itu sibukkan diri kita itu dengan menghafal. Ya ada mutolaah, itu sudah amalan paling afdol kesan santri itu sudah. Yaitu menghafal. Kemudian lain menghafal juga mengamalkan yang kita ketahui itu sudah. Jadi jangan sampai kita ini rugi dari amal, keadaan kita itu keadaan kita kosong daripada sesuatu yang enggak ada manfaatnya. Jangan sampai, kata Imam Ghazali. Terus kata beliau mengatakan watayakkan, yakinlah annal ilmal mujarrada la ya'khudu bil yad. Kata beliau sesungguhnya ilmu bil yadi sesungguhnya ilmu saja. Ilmal mujarrada itu ilmu melulu. La ya'khudu bil yad artinya tidak bisa mengambil, itu maksudnya tidak bisa membantu. La ya'khudhu bil yad itu artinya tidak bisa membantu. Artinya apa? Ilmu saja walaupun banyaknya kayak apa, hebatnya baca kitab kayak apa, fahamnya usul fikih, tafsir, cuman amalnya enggak ada, itu enggak ada gunanya, enggak membantu. La ya'khudhu bil yad, enggak bisa membantu. Jadi jangan sampai ilmu banyak, pengetahuan banyak, cuman enggak bisa membantu. Artinya apa? Kalau cuman ilmu tok tanpa amal, ini nggak bisa kita. Apa yang diketahui walaupun pengetahuan sedikit itu diamalkan. Senyum sama orang, ilmunya cuman taunya apa? Senyum apa? Kalau di Ahlak Ilbanin juz 3 apa? Tabassumuka li akhika shadaqah. Gimana? Jadi apa? Wajah berseri-serinya kita kepada saudara kita itu sedekah. Itu tok yang bisa, itu lakukan. Jadi enggak usah yang mau nang lain-lain. Apa yang diketahui, apa yang kita pelajari, amalkan walaupun sepele. Jangan ganggu orang, amalkan. Jangan nipu orang, amalkan. Jangan nyakitin orang, amalkan. Yang kayak gitu aja diamalkan. Terus Imam Ghazali memberi contoh, ujar beliau misaluhu, contohnya beliau misaluhu, contohnya perumpamaannya Jasidin, orang yang ilmunya banyak cuman tidak mengamalkan. Ini Jasidin contohnya kayak ini nah. Lau kana ala rajulin, ujar beliau seandainya ada atas seorang laki-laki, fi bariyatin, laki-laki tadi itu ada di dalam hutan. Bariyatin hutan.
Bariyatin itu bisa hutan, bisa daratan. Fil bariyati wal bahr, itu kan daratan dan bumi. Apa yang ada? Laukana ala rajulin fi bariyatin asaratu asyafin. Ada orang yang punya 10 pedang. Jadi ada orang yang punya 10 pedang. Di hutan, makanya di sini hadir. Hadi semuanya ke hutan. Kemudian dia itu bawa pedang 10. Di hutan bawa pedang 10 aman berarti. Iya gitu. Jadi aman. Asratu asyafin 10 pedang hindiyatin, hindi. Jadi kalau kenapa kok aslafin asyafin Hindia? Kenapa? Karena pedang dari India itu terkenal dengan hebatnya. Makanya di kitab Sidin mengatakan apa? Asyafin Hindiyah. Jadi artinya apa? Orang ke hutan bawa 10 pedang Hindi yang kokoh dan kuat. Selain bawa 10 pedang, beliau mengatakan apa? Ma'a aslihatin ukhra, bersama senjata yang lain. Ada tombak kah? Selain bawa, ada orang di sini contohnya nih bawa pedang 10, kemudian bawa tombak 2, kemudian bawa panah 3. Wa kana rajulu sujaan, laki-lakinya tadi itu pemberani, wanian. Hasilnya tuh jagau, kalau kata orang Banjar itu jagau. Jadi taguh lah ibaratnya nih, taguh, harat sudah. Wa ahla harbin, laki-laki tadi itu selain suja, ini tuh ahla harb, artinya apa? Ahli perang. Jadi orang tadi itu ahla harbin, jadi selain pemberani, ahli perang. Kayak apa? Pian ikan bayangkan ya. Ada orang lakian masuk ke hutan, orangnya nih pemberani, kuat, ini ada ahli strategi, kemudian bawa pedang 10, bawa tombak, kemudian bawa panah. Ya ada orang kayak itu. Kemudian kata beliau, fahamala alaihi asadun, kemudian menyergap kepada orang tadi itu singa. Kemudian datang seekor singa lawan orang tadi. Bayangkan, ada orang bawa parang, kemudian didatangi singa. Asadun azimun mahibun, singa yang besar, mahibun, ganas pulang. Fama dhannuk, maka kata Imam Ghazali, apa pendapat ikan? Jadi Sidin, bayangkan. Ini bayangkannya contohnya, wahid, gum hid. Jangan hid. Ada bangun, maksudnya jangan guring. Dengarkan contoh nih lah. Tadi kan di Sidin apa? Ada ilmu, ada orang ahli ilmu, cuma tidak mengamalkan tuh. Sidin contohnya sama kayak ini. Kayak apa itu? Ada orang masuk hutan, orangnya itu hebat, ahli strategi, ahli perang, pemberani, kuat, bawa senjata, kemudian bawa tombak, bawa panah. Apa pendapat begini Kam? Ada singa yang datang. Kira-kira yang kalah siapa kata Imam Ghazali? Hal tadfa'ul aslihatu syarrahu anhu? Kata beliau, apakah senjata-senjata tadi bisa mencegah daripada bahayanya singa, daripada laki-laki tadi? Bila istimaliha au darbiha, cuman tanpa digunakan singanya. Anu tadi apa? Senjatanya tadi. Apa manfaat kada? Ada singa datang bawa parang 10. Selain bawa parang, ini bawa anu juga apa? Bawa panah, tombak, seumpamanya mun bagian santri begini kan bisa tuh nah, panah, tombak, iwak tuh nah. Ini ada. Dibawa ke hutan semuanya kada. Yang biasanya menombak iwak. Waktu ada singa, apakah selamat hidupnya kalau seandainya senjatanya itu tidak digunakan? Selamatlah orangnya itu. Kadang mungkin ada singa, kemudian pedangnya ditaruh, tombaknya ditaruhnya, timbul buka seorang menghadapi singa dengan tangan kosong. Manfaat kadang mungkin. Wa minal maklum, dan yang diketahui, annaha, sesungguhnya aslihah tadi, senjata tadi itu la tadfa'u illa bit tahrik wad darbi,
kadang bisa memberi manfaat tadi itu kecuali digerakkan. Pedangnya digerakkan, tombaknya ditombakkan, panahnya ditembakkan, ataupun dipukulkan. Itu kadang mungkin manfaat kalau tidak digunakan. Fakadzalika, maka begitu juga lau qara'a rajulun, kata beliau, seandainya ada seorang laki-laki yang membaca mi'ata alfi mas'alatin, yang membaca 1000 masalah, 100.000 masalah. Berarti mi'ata alaf ini 100.000 masalah nih. Ilmiyatin, ada ini tuh membahas 100.000 masalah ilmu. Wa ta'allamaha, kemudian dia itu mempelajari dari 100.000 masalah tadi, walam ya'mal biha, kemudian dia itu tidak mengamalkan dengan masalah tadi yang dipelajari tadi, la tufiduhu illa bil amal, tidak bisa memberikan manfaat kepada orang tadi kecuali diamalkan. Jadi harus itu, nggak ada gunanya seumpamanya wahid hafal Quran, semuanya wahidnya ya. Wahid hafal Quran, hafal hadis umpamanya, kemudian ini fikih Safinah hafal, Zuhbad hafal, Alfiyah hafal. Cuman ketika bulik ke rumah, ya kada mutolaah lagi, habis kada memberi manfaat. Ataupun ini sampai ke rumah tidak mengajarkan kepada orang lain, maka itu enggak manfaat. Senjatanya yang dibawa dari pondok, yang dipelajari di pondok, sampai ke rumah enggak diamalkan, sholatnya timbul hilang, akhlaknya enggak kepake, yang disuruh jangan bakar rambut timbul sampai ke rumah bakar rambutnya behimat, maka ilmunya tadi itu enggak bisa menolong. Jadi gitu bahayanya. Wa misluhu, dan contohnya aidon juga, jasidin contoh nang lain, laukana li rajulin hararatun wa maradun. Ujar beliau, contohnya kayak ini, laukana li rajulin, seandainya ada bagi seorang laki-laki, hararatun, ada orang nang garing. Hararah tuh garing, demam, panas. Jadi hararah demam. Wa maradun safrawiyun, dan penyakit kuning. Penyakit kuning tuh penyakit empedu entah apa itu, pokoknya namanya penyakit kuning. Biasanya nang tipe apa, liper. Nah kalau biasanya ada, kalau orang tuh nang penyakit kuning tuh matanya sampai kuning, kadang putihannya, badannya kuning. Ada orang yakunu ilajuhu, obatnya ada. Apa obatnya? Bisakan jabin. Nama obatnya bisakan jabin. Kita tahu nama tanaman nih lah. Wal kaskab fala yahsulu al-bur'u illa bistikmaliha. Kadang mungkin penyakitnya tadi itu penyakit demam ataupun penyakit apa tadi itu kuning, liper, kadang mungkin sembuh kalau inya minum obat. Sama kayak orang begatalan, korengan begini kamu semuanya inilah begatalan seumpamanya, kada minum obat, kada diberi salep, sunnatullahnya kada mungkin sembuh. Nih kada, anohnya bebdinya, cuman ada bibai kawan ulun nih, penyakitnya sudah anu ya, cuman gara-garanya harat beuduk sembahyang sembuh, itu jangan dulu kita, makomnya belum sampai lagi begini kamu inilah, jangan. Amal kalau ada orang garing bawa ke dokter dulu. Ya, bawa ke dokter, hadapkan ke dokter, jangan apa? Jangan langsung minta banyu lawan paguruan, jangan. Kalau ada garing anu bibai paur tulun garing nah sudah nah kayak apa nih minta bang penawar, kada ada penawar. Datang dokter dulu, hanya tabarruk, minta barokah, minta doa. Ini kada kebanyakan orang wah ini ya, kalau garing sedikit garing langsung ke tabib lah, ke dokter lah, ke siapa lah, kan apa, ke guru lah. Jangan, guru tuh bidang agama, minta doa habis dari guru tadi. Jadi gitu. Ini sama ada syair, ini bahasa Persia nih lah, tarami du hazari ritlin hami wasimai, itu di bawah tuh nah, ada di bawah syair itu aja dibaca. Kada paham juga, bingung ada paham gitu tuh nah. Itu bahasa Persia tuh yang di atas, yang baca yang di bawah. Tarjamatu hadzal bait min al-Farisiyah Syekh Muhammad Amin Al-Qurdi faqala, artinya di bawah ada lau kilta al-faritlin, seandainya kamu itu memakan al-faritlin 2000 ritel khamrin, ada sampai minumnya 2 drum. Ada
bagian ikam seumpamanya apa? Biasanya seumpamanya siapa? Bisa ada minuman 2 ritel khamr. Lam takun litasiru naswana, lam takun maka tidak mungkin terjadi litasiru sama, tidak mungkin terjadi naswanan mabuk idza lam tasrab, kalau kamu tidak minum. Jadi seumpamanya jidan, di rumahnya ada namanya jidan apa? Sadrum, namanya gaduk. Namanya denah. Dihandak di rumah mabuk kada, dihandak wara. Kada mungkin mabuk. Sama kayak orang itu juga. Kalau ada orang sakit, kalau tidak diobati nggak mungkin sembuh. Sama kayak orang alim juga, sama berilmu kayak itu juga. Ya kada. Jadi kalau punya senjata itu dipakai, diamalkan. Jangan sampai yang kulir-kulir. Jadi gitu. Paham? Jadi ini aja kita baca dulu. Yang dibaca Abi tadi baca Begamat. Siapa yang kira-kira baca? Ya, apa Mi? Siapa? Parak maghrib sudah berapa menit lagi maghrib tuh Mi? 10. Hah? 20 menit lagi ya? 15 menit lagi. Jadi putra itu ada arti di situnya. Mana membaca nih? Siapa membaca? Aprijal harus. Ya kata siapa nang tenyaman baca? Ilham mana Ilham? Baca. Baca, mic-nya julung tuh. Belajar baca. Bismillahirrahmanirrahim. Baca. Santai aja kita pengajian santai aja. Bismillahirrahmanirrahim. Ayuhal waladu, wahai anak laki-laki, la takun, janganlah kamu menjadi minal a'mali muflisan. Apa diartikan? Tadi kan diartikan. Gugup lagi pertama. Jangan nangan aja, nang teganan aja baca. Siapa? Yang baca? Jal baca. Yang aku nih kan, Abri Jal baca. Bismillahirrahmanirrahim. Ayyuhal waladu, wahai anak laki-laki, la takun minal a'mali muflisan. Janganlah kamu menjadi dari amal-amal yang bangkrut. Daripada amal menjadi orang yang rugi. Wala minal ahwali khaliyan, dan tidak dari keadaan yang ada yang kosong dari perbuatan yang baik. Ya. Harus Watayakon, dan kamu yakinlah annal ilmal mujarrada, sungguhnya ilmu melulu la ya'khudhu bil yadi, tidak bisa membantu. Kenapa dibaca al-ilma? Ayo, kenapa dibaca al-ilma? Sudahlah belajar. Anna sudah masuk ke sudah yang halus-halus itu sudahlah. Sudah. Nah, sudah seperti Anna. Nah, kenapa kok dibaca annal ilma? Ayo, kenapa? Putra, julung mic-nya terus itu, julung mic yang itu. Kenapa? Di hati. Nah, hanya di hatinya. Wa tayakkan, dan yakinlah annal ilma, sesungguhnya ilmu. Kenapa ilma di situ dibaca al ilma? Kenapa kok kada dibaca al ilmu? Yo, annal ilma al mujarrada. Kenapa? Yo Put. Hah? Kenapa Put? Ayo Put. Kenapa? Hah? Pakai mic, paraki. Kenapa? Ayo lah, kasih kena kesanjaan mah dengan kem aja. Hah? Isinya anak. Paraki kemik. Paraki bujur aja apa? Jadi Isimnya anak. isimnya apa? Isimnya apa? Anak. Isimnya Anak. Jangan takutan, ya Allah. Hai.
Kalau di pondok salah, ada apa-apa. Jadi isimnya anna. Hadi, amalnya anna itu apa Hadi? Ayo, amalnya anna itu apa? Inna wa akhwatiha itu amalnya apa? Hah? Menasabkan isim merupakan khabar. Ya, jadi anna itu merasabkan isim, merofakkan khabar. Jadi gitu nih lah, ingati. Maka sudah disuruh matihin. Inilah jadi al ilma jadi isim nih lah. Haikal. Khobarnya kan kalau ada isim pasti ada khobar. Annal ilmal mujarrada, sesungguhnya ilmu yang melulu ilmu, nah, al mujarrada la ya'khudhu bil yad, tidak bisa membantu. Ilmu saja tidak bisa membantu. Ayo, yang mana khobarnya? Haikal. Ya'khudhu. Hah? Ya, Ya'khudhu. jangan ya khudunya aja. La ya khudu bil. La ya'khudhu. Bujur aja ya khudunya. Khobarnya ya khudu. Bagus. Ini minggu kainnya kayak itulah. Oh sisa kuning ini sekung-sekung. Jadi bagian ini kam sebelum anu mutolaah bagian ini kam. Maka sudah dipadahi semalam. Nih kan. Terus takun pulang sedikit nih lah. Nah, nangganal nih, pulang nanggana-ganalnya nih. Misaluhu contohnya laukana ala rajulin, seandainya di atas laki-laki. Hoba isimnya kanannya mana itu? Ayo isim kanannya mana yang gana-gana nih beda. Ayo. Eno si Ibn. Kan misaluhu laukana, kana itu adalah kana itu amalnya apa dulu? Amalnya kana bin. Merapatkan isim menasabkan khabar. Merafakkan isim menasabkan khabar. Isimnya yang mana? Isimnya kana tuh. Daripada misaluhu law kana ala rajulin fi bariyatin asratu asyafin hindiyatin. Yuk yang mana isimnya? Mun gak ada bisa aja lagi kamin. Kamu ku cabut bulu alis sebuting kamin. Rajulunya apa? Hah? Rajulu. Mana tuh ala rajulin? Mana rajulu? Oh, anu mutmar be. Hah? Mutmar tersimpan. Bujurlah Zaini. Ayo, isimnya yang mana? Berapa persen? Sudah aja gini dulu daftarnya Bapak. Mati aja dulu daftarnya. Mati aja, ada Bapak. Mati aja baterainya habis ya. Ada persiapan dulu.